مرحبا بكم في l'épisode 10 de la série Les nutriments. Aujourd'hui, on va parler de la vitamine C, qu'on appelle aussi l'acide ascorbique. أنا سلمى بالقاضي, je suis une nutritionniste diététicienne. C'est quoi les rôles de la vitamine C? باش نسحقوا vitamine C au cours de la journée. Et bien sûr, وين نجمو نلقاو la vitamine C. La vitamine C est une vitamine très importante pour l'organisme humain. Parmi les rôles de la vitamine C, premièrement, elle augmente l'absorption du fer. باش ناكلو ماكله فيها الحديد. الفيتامين سي تعاوننا على امتصاص الحديد اللي في الماكله، سورتو بالنسبه للعباد اللي عندهم انيمي. دونك ماذا بيهم ياكلوا لا فيتامين سي كي باش ياكلوا الاليمون نتاعهم اللي يقدر يشربوا فير. دونك لا فيتامين سي تعاون لي انيميك باش يطلعوا نسبه الفير في بدنهم. Deuxième rôle important de la vitamine C, c'est qu'elle augmente les défenses de l'organisme, surtout contre les infections. معناتها الله لا يقدر كان تجينا دي انفكسيون من لي بكتيري والا من لي فيروس ايتترا، الفيتامين سي تعاون مناعه الجسم للتصدي للفيروسات والبكتيريات هذوما. ثالث rôle important de la vitamine C, c'est qu'elle neutralise les radicaux libres. نعرفوا احنا في الاليمونطاسيون تاعنا وحتى في لي فاكتور اكسترن دو لونفيرونمون فما دي راديكو ليبر، نوع من السموم اللي ينجموا يضروا لنا بدننا. دونك الفيتامين سي عندها ان رول بوريفيكاتور، دونك هي تصفي وتنظف السموم اللي تنجم تدخل لنا لبدننا، سواء من البوليوشن ولا من الاليمونطاسيون كي تبدا ماهيش سان ايتترا. رابع رول امبورطون دو لا فيتامين سي, c'est qu'elle intervient dans la synthèse du collagène. نعرفوا le collagène c'est le constituant le plus important de la peau اللي هو يخلي البو ديما élastique و ferme. قداش نستحقوا توا فيتامين سي au cours de la journée؟ Donc que ce soit femme ou homme, on a besoin de 110 mg de vitamine C par jour. Une petite exception ici pour les fumeurs, ils ont besoin d'une quantité plus élevée de vitamine C, il y a 140 mg par jour de vitamine C. Oui, nous avons la vitamine C fait l'alimentation, donc il y a plusieurs sources. Donc nous avons la vitamine C surtout في les agrumes كيما القوارص بكل معناتها، القارص، المدلينة، البرقدان، التومسون، البامبلوموس etc. نلقاوها aussi في autres fruits كيما par exemple الفرايز، الكيوي والسوريز. نلقاوها aussi في les légumes كيما par exemple الشو، الكرم، البرسيل، المعدنوس، الكريسون، الرشاد، et aussi نلقاوها في الفenouil البسباس. Il faut savoir que la vitamine C c'est une vitamine thermosensible تتأثر بالtempérature élevée. معناتها la température élevée elle détruit la molécule de la vitamine C. ماذا بينا ديما كي باش ناكلكم فيتامين سي ما نحطوهاش في température très élevée pour conserver ses propriétés. 50% de la vitamine C disparaît après 2 jours à température ambiante. ماذا بينا الفيتامين سي ناكلوها toute fraîche ما نخليوهاش تصبر باش نجمو نتمتعوا بلي vertus تاعها. C'est tout à propos de la vitamine C. Dans le prochain épisode on va parler de la vitamine D. تابعونا à la prochaine.